Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi al-jannah." Allar saman monga, Allar saman óiye de jonnot. Tóile jonnot beci monga. Ziyánore asanir sáte no fa, hossa no fa. Hé monga jonnot yíanore añára saidde óile añárattu jan, mal, aramiyot, cóuk, moza, gúm, iín kessú kurbani diyóre gorá foribó sunnoti zibon. Kintu híba honó normal banda no, keén banda? Rosul. Ére ar hoibar nái. Aró afdolul ambiya. Íba hoddúr mortoba ola de hoibar nái. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zeddúr ehteram fare uggwá Rosul sallallahu alaihi wasallamore Rosul hísabe heddúr ahéri ehteram gorá foribó, kintu Allah taalar dorjar maze di no faribó. Allah taalar dorjar maze don mane ki? Allah taalalla añára ze hodin cis ebadot ókkol hossa gorí híin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla hossa gorí no faiccúm. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foidaici háisiyote bocor, uggwá insan. Mortobar háisiyote uggwá rosul. Hétolla normal insan no, bolke uggwá rosul. Kintu foidaici háisiyote uggwá bocor. Toi yíanore Kuran Córifor beci zagar maze Allah taalaye hoiye. Sura Kahafor 110 nombor ayat, Sura Fussilor 6 nombor ayator maze, "Kul, ya Muhammad, tuñí hoido, innama ana bashar." Añí uggwá bocor baade ar kessú no. Uggwá insan baade oinno kessú, ar kessú no. "Mithlukum." Iín tóile faidaicor hotá hoódde, mortobar hotá hoódde no. "Mithlukum", tuáñrar dhoil uggwá bocor. Tóile normal bocor ne? No. Mortoba beci, beci, beci usol. "Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid." Tuáñrallá añálla forók de ki, añár uore wohi aiyé, yáni añí rosul. "Yuha ilayya", keén wohi aiyé de, "Innama ilahukum ilahun wahid." Tuáñra bekkúnor ilah, yáni mabud uggwá, íba óiye de ki Allah. E Allah uggwá ebadotor laikká mabud de, yíanor wohi añár hañsé aiccé. Yían loi Allah taalaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore normal insanor mortobattú mortobare beci tuli de félaiye, bolke nobi ambiya ókkolor mortobattún aró mortoba uore raikké, sobse uore raikké. Kessú maincé eén hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foidaici háisiyote insan eén hoilé, eén tháre de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zeddúr uggwá mortoba asé, mortobattú lamai féler héen tháre. Foidaici ekkán hotá, nobuwot adde resalot, rosul óiye de yían arekkán hotá. Foidaici háisiyote bocor de yíanor honó hók nái, lekin mortoba háisiyote zedún moklukat asé, bekkúnottún aró baijja, bolke nobi ambiya ókkolor listor maze foijjonto top or maze asé de héndilla, híyanor maze honó cók nái. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foidaici háisiyote zodi insan hoilé, híbar mortobare nakes goijjé, homaiyé, héndilla buzibar kessú nái, buzile yían bekufi. Kiyólla héndilla aró zagar maze hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, onora hoi faro, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hayat mout. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ar Amina, ítara ma baf duní zonottú foida óiye. Foida óiye baade 4 bosór foijjonto daimar hátot accíl, 6 bosór foijjonto ma baf, mar hátot accíl, feçot accíl diya baf mori giyé goi, 8 bosór foijjonto dadar hátot accíl, yá baade 40 bosór foijjonto ene sasa dindor loiyóre fúañti accíl. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hayat, weladot, yáni foidaici insani weladot. Yá baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor foidaici, yáni bocor, Allah taala yó de híbare yó meçi loi banaiyé de. Te kessú maincé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore meçile banaiyé en hoilé híanore kobul nogoré, bolke yíanore en tháre deki yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánor maze hom or hén tháre. Yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánor maze hom on en no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánore ziyán loiyére barai diyé, yían óiye de ki nobuwot, risalot. Tóile duniyar maze en hodún firka asé ze tará e Kuranor ayat ín bekkúnore no maniyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore meçi loi foida goijjé de no, nur loi foida goijjé en hoó. Hé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nurottú duniya asman foida goijjé en hoó. Ín kahani ókkol. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor meçir foidaic. Maa bafottú óiye, hána faní hái dhoóñr óiye, ódode hána faní há foittó. Zedún insáni zindigi asé, hín insáni zindigi goráiye foijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor e foidaici ziyán asé, yían endilla. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor babote yó Allah taala ye Kuran Córifor maze ki hoiyé, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Tuñí yó entekal, yáni mori zaibagói, entekal ói zaibagói, "wa innahum mayyitun", tará yó mori zaibagói. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mout ar de hayat, ín ódode natural mout, natural hayat, kudroti, yáni tabi'i. Insáni tabiyot zeén goríyore foida ó, héndilla gorí foida óiye, insán zeén goríyore entekal ó, yáni duniya yíanottú zagói, héndilla goríyore ódode Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó mara giyé, entekal formaiyé. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ayat ziba Kahafor 110 nombor ayat, yátoba Fussilotor 6 nombor ayator maze, "Kul, ya Muhammad, tuñí hoó de, innama ana bashar, añí bocor bade ar kessú no." Innama hoó de lofzo íba iye, yían aner diye mani, añí bocor bade ar kessú no. Yáni añáre meçir foidaici bocor hísafe tuáñra biccác goijjó, yuha ilayya, ziyán tuáñralloi añárálloi forok asé, yían óiye de ki añár uore nobuwot aiccé, añí normal insán no. Foidaici hísafe insán óileyo mortaba haisiyote añí uggúa rosul, bolke afdalul ambiya. Toi bocor hoó de inore Allah taala ye ki loi banaiyé? Sura Sodor 71 nombor ayator maze hoó de, "Idh qala rabbuka lil malaika inni khaliqun basharan min tin." Allah taala ye firista ókkolore hetab gorí hoó de, firista ókkolore sakkát gorí hoó de, "Inni khaliqun basharan min tin." Añí meçittí, moina meçittí bocor, yáni insán hoó de hodún zat banaiyum. Ekkán. Héndilla aró 76 nombor ayator maze hoó de, "Wa khalaqtahu min tin." Yáni cóitan loiyóre, Allah taala ere loiyóre uggúa hotá hoó de ere, "Wa khalaqtahu min tin." Híbar maze insánore tin, yáni moina fuçottú banaiyé de, híyanor hotá ódode aiccé. Tóile endilla Kuranor beci zagar maze aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor foidaici haisiyote bocor, ze hono bocoror Allah taala ye fottí bocorore meçittú foida goijjé. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor foidaic, meçir foidaic. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore meçir foidaic hoile yían no thaijjó de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánore homaiyé, bolke híbar cán ziyánore baraiyé yían óiye de ki nobuwot, risalot. Yían ar honikkattú ói no fare. Añí ekka hotá yíanore barbar hoidde, ekka buzonot táibolla, kiyólla kessú maincé yían buzé de ki, híbare nur en no hoile, híbar cánore homaiyé hén tháre. Tóile yían Kuran hadisor beci ulda, Kuran hadisor beci ulda.